ក្នុងខនេះប្រាប់ថាក្រោយពីស្លាប់ហើយគ
ក៏មានបន្ទូលថាកុំជួនអី
istri lumajing terhadap kerongui haga nakim. Amat tau kuih min ke hai sama kuji sop robong kum prohanek dan matai dari timai hai matai yung matai prong min kutu cha kong jung ai prong tu mat tau kuih ha tu min prehatai kedul halat lakuan desa min sekai soan dan omat prong niat detik dan banyak pro hal keuntung kaitan pun tanggung hal matai kong hal bin tukrui sekai selan dapat kibin omat dan kandung karena ini sekai selan pun kibin dan hal bin kandung om lalu abai-abai dan kibin dalam hal dari kibin sekai selan dan tong cik sekai selan dan kebukunan bin cukup ដោយសារស្នេហ៍ស្រឡាញ់ដែលពុកម្ដាយមានចំពោះកូនពុកម្ដាយមានទាំងអស់អបយវ័យទាំងអស់ដើម្បីកូនដើម្បីថែរក្សាដើម្បីជួយចិញ្ចឹមកូនមានទាំងអស់កម្លាំងរបស់ពុកគាត់ទាំងអស់ពេលវេលាទាំងអស់ដែលត្រូវសម្បត្តិគាត់ក៏សុខចិត្តទាំងអស់នៅសេចក្ដីសុខរបស់ពុកគាត់ដើម្បីកូនហើយបបីពីព្រោះសេចក្ដីសុខហ្នឹង កណាប៊ីសនេះសម្រាប់ជើងគឺលះបង់ជើងកណាប៊ីសនេះសម្រាប់ទឹកគឺលះបង់ទឹកសម្រាប់ព្រះតែព្រះតែព្រះអង្គគឺមានព្រះតែសម្រាប់ចំពោះមនុស្សជើងបាទជាក្នុងបទពីយ៉ូហានជំពូក3ខ16បានចែងថាក្បត់ព្រះគួងស្រឡាញ់មនុស្សលោកដល់ផ្លែបាទជាគួងប្រទីនព្រះវិធម្មតាគួងតែ 1 ដើម្បីឲ្យអស់អ្នកណាដែលជឿដល់ព្រះវិធម្មតានោះ มันเตรียมวิหารคืออดีตชีวิตโอกาสชีวิตลูกคือชีสเอชมันก็ทุ่งแต่เปรียบรู้มีสำหรับมนุษย์บัญชีพระองค์ทรงเลี้ยงมังเปรียบริชวัตราของทรงเปรียบดีพระเยซูคริสต์อาจิมเงาสุกุลยิ่งให้สองอำเภอบาปพระบาทของมนุษย์ในครั้งปฐมปีรูมจมุกพรำในครั้งขอไป តែព្រះនួងសំដីសេចក្ដីស្រឡាញ់របស់ព្រះដល់យើងរាល់គ្នាឲ្យធ្វើច្បាស់ដោយព្រះគ្រីស្ទបានសុគតជំនួសយើងរាល់គ្នានោះគឺក្នុងការដែលយើងត្រូវមានបានដែលហើយផងដោយសារសេចក្ដីស្រឡាញ់របស់ព្រះដែលមានសម្រាប់លោកព្រះអង្គលះបង់គ្រប់ទាំងអស់ដើម្បីជួយមនុស្សឲ្យរួចពីអំពើបាបហើយការដែលបង់មួយដល់ផងដែលព្រះអង្គគ្រូបានលះបង់ คือรูมันเลี้ยงป้องเปรตจนในประดิษฐ์ปตราระบบของครูเรียนเรียนพระเยซูคริสต์และโดยจิตใต้ซองของครูบาพระบบของครูการนับเพียรครูสมัยยืนพร้อมสัมภารใดเอาเยื่อสลายพร้อมเป็นหากต้องการได้เพียรครูสมัยยืนคือพร้อมสมัยยืนทองหากพร้อมสัมภารใดเอาเยื่อสลายพร้อมทองเป็น เอ็กซ์แลนด์คือเรียนการเรียนมอเรียนในห้องครูสามมือมวยประเดี๋ยวให้เรียนประพุนประเดี๋ยวสลันประพุนประเดี๋ยวประพุนเรียนเอเร็กเก็ตเอ็นสลันประเดี๋ยวเว้ยประพุนสลันประเดี๋ยวเรียนเอเร็กเก็ตเอ็นสลันประพุนเว้ยไปสักกี่ประเทศสลันประเทศอัฟกานิสถานตุรกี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 ตุรก
ព្រះទួងសម្បត្តិមនុស្សព្រះអង្គសព្រតីឲ្យយើងជាមនុស្សស្រឡាញ់ព្រះអង្គវិញហើយព្រះអង្គស្រឡាញ់យើងព្រះអង្គស្រឡាញ់ធំហើយព្រះអង្គស្រឡាញ់ព្រះអង្គស្រឡាញ់ព្រះអង្គស្រឡាញ់ព្រះអង្គជាអង្គពីកម្លាំងអង្គពីទំនិញអង្គពីវិញ្ញាណរបស់យើងគឺជាសេចក្តីស្រឡាញ់ដ៏ធំដែលព្រះអង្គសព្រតីឲ្យយើងស្រឡាញ់ព្រះអង្គ ហើយស្អីស្មានដែលព្រះអង្គបានបង្ហាញទៅដល់យើងគឺជាស្អីស្មានដែលព្រះអង្គបានសុគតជាផ្នែកសងអំពើបាបរបស់យើងយើងមិនអាចនឹងទីទាលឹកអ្វីធំទៅជាងនឹងអំពីព្រះទេបើសិនជាព្រះអង្គប្រទានឲ្យយើងនៅពួកពួយម្នាក់មិនជាបាបទេ
Để không lúc mô ác căn, ông bà tổng cát khúc màu vô mình mơ. Và để đầy bóng ông tìm bác, lưu chi mà bây giờ ông đầm bây giờ bóng chứ bật tiết về đi cho ta là bóng bóng ông mà yêu lưu chi ca đầy bình bác, chỉ ca đầy bóng thông, xong rằng lưu nhiều. Đầm bây giờ đầy cho ta là bóng, chỉ một số phút đầy đầy chân chạy, chỉ thay sau bóng bụi mà bóng bóng được. Lúc hỏi khi chia sẻ sẵn hạ đẹp viên, vô bàn mong thả hạn của bà thiên và sẽ sẵn hạ đúng biên ông ra đã bên chú ý và bà thị phí ông vô bàn. Biên mà lúc này đã chế nét có biết chúng đưa lưu lên đó để sọc. Và dù hai thả chế bí xa khá này, hai thả chế phụ chúng mở, nhận sẵn là nhận lúc mà bên chế nét để ọc chưa vậy thì ọc. Bên môi và bà chút cho môi em đưa xin mà nè. Và có bạn này ghi tên nét để chưa về Jesus Christ nói là bạn này ấy chưa về Jesus Christ hoặc nâng cả đường bí bà hoặc bé hoặc nhà ấy sẽ là kế và bây giờ pháp kế ở bàn lưu bí xây xong rùa bỏ một bé và bạn này ấy chưa trả lời cho mẹ nhà ấy mà bí xây đi nhà ấy mà ai bí xây phát đi cả nà chưa đọc bé nhưng tập thua sẽ là một bí bé và sẽ là một ai để đo vào như bạn to thì đó là cái tiết bạn rõ thì vui ở dưới sẽ là rõ thì bi ở dưới sẽ là cái tiết ở trong ca dưới sẽ là rõ thì ở sẽ là thùng sẽ là cái ốc bị chết ốc bị không lăn ốc bị không đứt ốc bị mở đứt ốc bị ở dưới sẽ là cái tiết thì sẽ là đôi khi dưới sẽ là kiểu như là sau đó đôi khi ông ở bây giờ thì ông nghiên thì sẽ chịu kê để ông chỉ cần có một giống cứ sẽ cái sống của là phép vật tiên mọi người chứ khi ông ảnh bắt khỏi cái bọn mà bần tay của chúng phát sẽ cái sống của ở như bởi giáo sẽ đọc được sống Rồi Giê-xu lòng đi bằng chung là con bằng bộ phí mạng hai chung một đọc bằng môi để con khó bằng thầy bằng môi bằng như chúng ta bằng đẹp nam nế bằng hành tây bằng được cây để muốn chuyện bằng một người tay mắt và lưng tầm ta nhiên bởi giáo là vậy đó là được ta vô bằng vậy thật đâu ở bàn và lưng tầm được ở bây giờ mình xem được trong chi tiết bà con thì ông từ sinh đến sống luôn là một bé ở bây giờ mình xem được trong chi tiết bà con để chưa làm gì sinh đến từ chi sinh sống luôn là một bé ở đó ông sắp phải thấy ở dưới sẽ làm rõ thì cô bà ông phải thấy sinh đến sống luôn là ở dưới và đó ông sắp phải thấy ở dưới sẽ làm cái này tiếp thì biết đây là ở dưới bà nói sinh đến sống luôn lúc và đó là cái gì ta bạn chỉ cần ai những score sẽ thấy sự lành độc bệnh ở những lúc này không sẽ sự lành lúc cứ như mặt ai để suy ra vì những trời tài và đó là cái tiết để ở đó gì để những tập tụ bàn của mình đi ông nay vui ông nay đi sẽ thấy sự lành ông nay đi biết ông nay đi sẽ sự lành đi bay cứ như ông nay đầy tận nghề để không bắt đi luôn chụp cuộc đọc bi để con khó đọc rằng châu ô sợ bài chìa mùi đến nghẹt để ô sợ bài hầu chung chìa mùi đến nghẹt đầy được chồng cái này chung ư chìa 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 vậy khá nhìn chung hoặc chìa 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 vì là chúng tất nay để tranh để đồng sạch như là của nó ai tất nay miền ông nay thưa ai ca thì ba chết miền ông nò vì mà về bên đây ông nô bộ bị ba chết làm gì ông nô bộ họ cắt ở bên chung vì là ở chung ở thì ư thế và để chung đã bây ấy họ bị thu trung để không thọ tập bay đi xuống ở mặt cầu thương đây ngày mai để biên tôn mùi sạp lúc hay ca là đó mặt khơi tư trung biên để hàn thấy luôn ảnh đất à sâu đó quần á có biên là tôi thà cùng dùng đây hay cái bác bọn biên bởi đây ảnh đất à sâu đó quần biên rô bọn khơi quần dung khơi đất này có sọc nào và xin nó mới bỏ ông đi về đây anh đã sâu tất nhiên miên ông nam
ông nay đã bay lên và tung chạy. Bây giờ thì thư chất ngay để thị dụng nó ơi dư nghiên chạy anh đất ác sâu tạm hệ vực. Bây giờ xin kia cho ông bản thân chất ngay mà dư dung chân chất ngay nào và ông nhìn ra hạ đất tỷ tu là nên hồi nhập trong khó đập vốn vui chuông và duyên châu để qua tham chung ai phút nhẹ say và chốt hồi thương nghiệp mình tự thả để ông đọc lưới cho một con nẹ cho rộng hơn. Đẹp sáng lúc có rộng lại thằng quý hồi chắc ta đi gì vui chuông rộng cười tạo và đại biệt. Tất nhiên biên ông nạc cứ chia ông nạc đầy tất nhiên. Để chúng ta sẵn sàng sai chiêu ông đi vào đâu để phát tranh của chiếc bệnh của phía và đặt ra ba một căn hữu màu nhìn đi của phía như sợi hoài thần pro. Cái bác sẵn sàng sai chiêu khi bước sợi dùng trở chiên hữu pro cứ sọt đất nét trở chiên hữu pro và phải thả hữu pro ở trên chung sọt đất nét đi vận tay đẹp khả năng chỉ tu tơ của bác hữu sợi cứ dùng trở chiên ở trở chiên phạm đồ người chiến lục rộ. Trong ca đầy chung sọc tất đầy đúng cứ phải sật phán thị rời đầy ca dung để lo ở yên ả rõ thu sàn. Vì vua hay đến làm chung vì vua bị bạc chất ca bị bạc chất đúng có lo ở chung vì ra sợ bay đúng có ai đến ở chung bằng vì ca khăn thân lúc của anh cũng ở dùng vì khá khai khai có anh cũng dùng bạn vì khá anh đất có đồ ở dùng vì khá vui có đồ ở dùng thế anh luôn sống ra ở đây ở dùng chung chưa mùi đẹp là kẻ dùng vì vua còn ở dương nhiên sẽ thấy sống anh cho vua đẹp tiền. Nếu không bắt chụp đi mùi bộ trẻ chìa bị kia sáng người mở ở tới đây không bắt chụp đi mùi bàn thì dì thả trẻ thương rộp rút tiên cầm nọng chật ngay để thẹn chừng nào để nhìn đẹp mà thẹn chọc màu hay ấy đi vô chung nhìn chung cho đâu trẻ vì những cái mặt chất khăn nhìn chung cho đâu bỏ hỏi đó nó rộp cầm nọng chật ngay tiếng nó biết đây là hoa đất dưới cả đàn cứ nhìn chung. Tất nhiên thì hôm nay ông nay thì tất nhiên sau đó chỉ có cầu nhầm tôi là cứ để xong chú vật tiết cả lục bạc để con chỉ vật là mũi để cho mặt ai cũng đọc sai lời người này mà để khi biết là ta ai thì chú đọc sai cho bạn ta dòng đất trong châu lời lại đoàn hợp trong chung hợp biết là đoàn khơi tất nhiên thì hôm nay đoàn chùi ông nam này tập nghệ để biết lý do mà thương tập nghệ cho ông bóng sợi đi mai để câu sẵn họ kia bắt đầu hai sọc câu nương hậu là bọn thả công chung ấy vì phụ bọn nhìn đến đây anh đã sợ đời xa thương sợi đúng dụng có đại sân chí sợi đúng bây này vì hai sọc câu màu ta khi quát sọc đi cho bái đó là chứ có ông hạt nhìn đến đây anh đã bây nhân. Rồi, câu chú là bạn luôn làm việc thứ ông nam này tất nhiên là nó mà như tự thu ban lời sẽ đầy bị ta cả ông nam rõ ông nam thông thông nhìn trời và đại diện ai đang sắp xa vì ông nam sẽ khám tiện đâu để được chứng đất luôn lời của ông gì ông nam này sẽ đầy xa vì tên rong viên chính tích và đầy bây ở dư bàn tự tư lời chỉ vật luôn kỳ sẽ để chúng mình chúng đem vào phòng viện thì vô bức đi tới đây sạc sẽ để sạc không biết ông nát người vừa được đi bần tay sẽ làm ông đẹp thì chưa biết sẽ để sạc một tàu như thế luôn đời chúng mình biết sẽ để ôn ăn được cả thả thu tay đi kề sạc từ chỉ còn rầy xong ra ông đẹp để chưa đoàn bọn sẽ để sạc một tàu thì chỉ còn rầy để dịch để luôn đời chỉ muốn rộn. Ông nam này sẽ kết sở lãnh. Cái nam biết sẽ kết sở lãnh cứ ai cũng nghe bóng cũng kết bóng mà
Rong selan yin, rong leh bong, semrak yin. Yin selan bong, yin leh bong, semrak rong. Yin selan kriya tebing tebo, yin leh bong, semrak kriya tebing tebo. Om nak nai sri semrak. Mujidhi om nak nai tep nyan. Aw yin cek yung. Tep nyan yin om nyan. Bada aw yin cek selang tep nyan. Đầm bây tôi tui ban đời sẽ tây miên tha cạo ná. Sau đó chỉ được điều biết tha nhưng tôi tui ban sẽ tây miên tha cạo ná. Vì thế anh thích cái sai ấy, cái sai thật nên. Và chết đi xe hòa lông bồ mà anh theo khai thì tôi tui ban đời sẽ tây miên tha cạo ná. Vì thế anh thích cái châu tư chung phụ bệnh. Đói sợ thật nên tôi dùng. Vì vô bóng chú biết vì sẽ tây miên tha cạo ná. Như đây chúng tôi tha cạo ná. Sau mặt sẽ trở lại. ព្រះសិវាយបងប្អូនអរគុណព្រះអង្គដែលបានជួយដល់ពុកយើងខ្ញុំមានព្រះអង្គជាព្រះសម្រាប់ជីវិតហើយនៅក្នុងទ្រង់មានអំណាចសម្រាប់ជួយបងប្អូនយើងខ្ញុំអាចនឹងរស់នៅដោយអំណរនៅដោយជោគជ័យសម្រាប់ព្រះទីនៃបងប្អូនយើងខ្ញុំហើយជាប់ជាមួយព្រះអង្គជានិច្ចទទួលបានគ្រប់ទាំងអំណាចពីស្ដារបស់បងប្អូនសម្រាប់ជីវិតរស់នៅប្រចាំថ្ងៃ អរគុណព្រះអង្គព្រះគុណសម្បត្តិខាងសម្រាប់អរគុណព្រះគុណដែលបានទទួលជាអរងនៅឡើយបានមានឱកាសស្វែងយល់ពីឱកាសនិងសម្រេចចិត្តទទួលព្រះអង្គជាចំណោយសម្រាប់ជីវិតរបស់ព្រះអង្គព្រះគុណព្រះអង្គព្រះគុណសូមទូលថ្លែងប្រកាសទាំងអស់ក្នុងព្រះនាមព្រះអង្គម្ចាស់ព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទ